Setiap detail dalam penerbangan adalah tentang kepastian di balik setiap lepas landas yang sempurna. Ada jam-jam panjang pengecekan yang teliti dalam hanggar. Dari kalibrasi mesin hingga sistem kokpit yang paling rumit. Tim teknisi kami memastikan semua komponen bekerja selaras. Tidak ada ruang untuk kesalahan, karena keselamatan adalah prioritas utama. Sekarang, dengan mesin yang telah teruji dan sistem yang telah terkalibrasi sempurna, pesawat ini siap menembus awan, siap untuk terbang tinggi, kembali ke rumah di angkasa luas.